Vorlie, kelipie Jihova ki shükhie, u kenei pfhephra puo chüpie, u kelakelie tsikrieu ki shükhie. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo tsü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Teisovi we Jisu Khrista a rhakelie za nu vorkeba pete siro online nu kehou keba peteko kenei nu ze phrelie we. Ukepenuopfü kerüsuo nu ketshe nu uko keze di tsali kro puo chülie nyü ba therie nu. Tsali khu 302, dieliekevi tsalida nu, mia bu n la Jisu silie. U liro u pete keze kelituo me. Keze di kether di ketho die phrülie nyü ba, uko dieliekevi tsali da nu ngukelie 16, missions nu batuo, mu screen nu rei khashütuo, kether di uko keze phrütuo me. Sirei pethakelie 11 krüko Galil nu vo, sidi Jisue uko ki kepu tuoi kijüthu gei vota. Siro uko puo ngulie tse, uko puo rüsuota, derei huomia kenou dota. Süki Jisu uko ki vo di sie, Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie nieko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puou, mu Nuou, mu Kemesa Ruopfü za nunu süko baptaiz chüshülie, di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sishüwata. Nieko rei lieyie teiu vorketuo khrüdie baluo siya mo me? Derei a nieko ki puya, nieko tuo sie nieko mehoshücie, süko mepie rülie vi zhüte. Dieu u penuo ba zo, n tie nu mu n nu ba zo si. Puoca, we se puyakezha kepele dieu zo. Kekreilamonyü no Jisu üse Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie, mu kesiako donu Kepenuopfü puo chü perheilieta cü n nunu pele liro n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelaliekelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Ketholeshü pukecü kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo. Kekreilamonyü Judamia rei Greekmia rei kekreilie lho, Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo, mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephro mevuo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalietuo. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo kielieta, mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta, siro mia puo dze pushü moro kikidi puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita, süko dze dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi, idi thupie zhü. U pete keze tsali khu 359 kezekelietuo me. Lie mere vi zhüte. No kerhei dzü khapie hie ketsü la, a rei n khrielie nyü tuo ru. N die le pesuo se thalie di, tsali khu 103, kezekelietuo me. Tsali khu 103, Jisu u kelaya. Die kevi puo siliete, Jisu u kelaya, die süu u meliecie, Jisu u kelaya, themiako peteko ki, Jisu dze u zoliecie, uko bu puo si pelie, Jisu u kelaya, kephoumako ki u cie, Jisu u kelaya, puo morokesuo zotuo, Jisu u kelaya, mia puo silie kemocie, we Jisu dze pu zhü zo, u neiliecie, Jisu u kelaya, cheli hau keliliecie, Jisu u kelaya, krus geinu puo u tsü la, Jisu u kelaya, suokecü ki, nie kenei ki zo shierei, cheli hau keliliecie, Jisu u kelaya, nie pfhe bu meyie zolie, Jisu u kelaya, themiako nie neiliecie, Jisu u kelaya, u kelakelie dze, themiako ki pu piecie, kevi cü zo, Jisu u kelaya. Balie rei. Kecha chülietuo we. Hieko pete chü mu rheikeshü Kepenuopfü, rübei sie kelakelie teikhro theza kekrei bakemo Kepenuopfü, hieko bu tsiedo hieko, n pie hieko kelakelieu chü di n pele di, rüsuotuo di vor di ki thechü hau nu bakelieko, no hieko ngumezhie di hieko japie hieko tsüshücie. Thie teisozha haha rei pie hieko thekhrü hau pie, Mission Week chü di hieko kehou vorzhie, süla thie mission la mha kepu votuo, Niepuu no hieko nu chüshü di, hieko bu mission la mha kecüpuorei chüliekevi nu le pie hieko tsücie. Mission ne n melou zokecü no pushü hieko bu süla, hieko melou pie se mission tsatie shü di, hieko mia puopuo kecü ha mhapuo nu morei mhapuo nu mha chüliekevi, mission la chüliekevi, Niepuu hieko gei ba phre we. Hieko bu, hieko thuo hieko le pejüwa hie, derei mhapuo chü bituo mission la hieko pepikeshü mia chüliecie. Tsiedo hieko krüta kevitho n zhapumia, mevimia kevimia puo Doctor G. Makjam bu nu rei vor di, hieko donu balie di, Niepuu mission la hieko pethashütuo zhie we. Ketsekethu nu zo shierei no puo rügo ze vor di puo bu vor zokelie la n pezie mu hie donu bate. Hieko puo derünyütuo mu no ja shü di kerünyü pete bu nu theja ngukelie chüliecie. Siro tsiedo tsali krüta nu hieko takeshüko la rei n pezie, japie uko mha kevi chükeshüko mho gei shücie. Nhicuko khor shierei tsali chüshütuo di dojü pfhü di vor ba, hieko bu uko zhapuko nunu rei rünyü di theja ngulie mu kelikeshümia bu nu rei theja nguliecie. Hieko missionary mhacho di shierei vor di hieko donu tsiedo puo zhapu khashütuo di vor ba we, no puo se rei shücie. Tsiedo Niepuu kecha krüta chüshütuo kezhü a koko shierei khroshü di puo bu puotou di hieko ta pie kecha nu rei voshücie. N die phrüshüketuo sietso no shierei khruohishü di puo bu thepfu di puotou di n die phrüshücie. A Niepuu hieko huomia tsiedo, Niepuu rei keseshü di hieko bu süko la rei hieko nei di rüsuo ba we, japie u mhatho kevi mho gei shücie. Mia kro puo luo rei chüshütuo, no merei shütuo kezhü pete mho gei rei ja shücie. Mia kro puo trepfhie di rei chü di chazo merei tha, süshierei no uko khroshü di uko bu hako nu rei theja ngucie. No japie a duo vizuko nu rei shücie. Niepuu puorhi kekreikecü nunu kengu mhatho rei ngukemo mhatho rei n zhapu chükeba pete mho gei shücie. Siro tsiedo hako Pastor Visato shierei, vo di Dimasamiako donu zhapu chüketuo la puo vo süra tuote, no puo kevo nu shierei puo khruohishü di puo bu zhapu kevi chüshü di kerünyümia bu nu rei theja ngulie di puo bu nu rei n theja ngulie di vorliecie. Tsiedo hako mia kro puo kechükenyü rei chü di u kite geinu bakecü rei nyi ba, ketsa kechie chü di vor tsoliekemo rei ba, süko bu nu shierei, Niepuu chü ba nu shierei, n la u nei di u tei dzü di n pele baliecie. Mia kro puo online nunu rei, Niepuu zhapuko rünyükecü rei chü ba mecie, no japie süko rei mho nu rei shücie. Hieko mhatho chü voketuo therie nu vo thela keso, no hieko se shü di hieko bu theja ngu phrelie di, tuo la pakelie mechücie di, Jisu za nu cha we. Amen. Therie nu Kepenuopfü kepezie pushüya. Puotei kevi hau khalapie uko kehou a tsü lashüte bu vor di u mission field nu mhachükeba mhatho dzeko rei se di kezaliekevi puotei hako rei khakecü la kehou rei peziekecü sürei se di pushüya we. Siro a mu a kikru mu tsie uko mission field nu keba kikru kepelemia peteko za nu kelukeshü sürei se vo di peteko petsoshüya. A pie di uko field nu Haflong nu bakecü, hieko mhatho chü vorkezhü kro puo, kemeyie kro puo se di, puo ze kezakelie süu chüshütuo. Hieko a ro NDRG nu Haflong nu baya mu sünu hieko kikru 12 keze di kekrotho di keze di Niepuu zhapu chü ba. Mu hieko mia 41, cüphro liro ho hieko mia 41 ba, süsie pa di pa, ko di Silchar tsate, süsie pie di Hojai, süsie Lanka tsütsateko ba züko hieko keze di, kikru 17 puo hieko keze di kepero ba, süsie le Langting, Maibang isi di bakezhü, kehou sü fellowship kenie ba mu sünie ro, tsie uko ze keperokecü sünu, balie mokecü sünu, bate mu uko ro, pie di Assam Association kekreiko ze di uko ro kepero di mhachü bata mu uko ketu puo, uko hadzü keze di kepeza vorkecü, uko ketu puo ro uko la pa di association kekreiko ze di mhachü bakecü süu chü bate. Derei keze di kekrothokecü ro, phir di uko UBC, hieko ro UBC u ro khawa mo, sizüla hieko ro, nieko puo rang kehou nu rei hieko kie ro, hieko rei keze di, kepeza di keze di zhapu chütuo we sidi uko ro süu chü baya mu, hieko tse keze di süko rei. Uko thuo association ro kreita zorei, uko keze di kepero di mhachü bakecü süu chü ba. Mu uko rei, kikru hieko tse, uko kehou nu bakecüko ro mia 58 puo keze di kepekro ba, süsie mia sükemhiekecü puo, uko ro krei pa di pa association kekreiko ze di mhachü bate. Süsie uko tse mhatho, tsie thie teicieu nu mhatho kemeyie kro puo chükelie liro, uko dzülu pfhükelie uko mia 8, hau khrü nu uko mia 8 dzülu pfhükelie süu chü, thenumia se mu thepfumia pengou uko dzülu pfhükelie süu chülie. Nieko kecha la nu, haidi uko mhathoko chükelie süu rei chülie we. Süsie, ca kekrei puo liro, uko tse mia kenie, unie Khristamia kenie ketsepie, Darjeeling nu, 1 year certificate in theology isi di Darjeeling nu Bible Center puo ba zü, training center puo ba zü unie Khristamia kenie ketsepie, unie bu vo di theology süsü phrü bakecü teaching training course süsü chü bakecü süu chü ba. Süsie, uko zuopfü puo hadzü uko kehou ro puo theke vorkecü, puo mezakeshüpfü uko Ruth isi bakecü, Gideon isi di puo ro Ruth hapfü ha ro unie chako rei pfhüshü mu tsie unie sponsor chükeba engineer mia puo, Guwahati nu bakecü mia puo ro Probit isi di, Dolokopu isi di bakecü süu thekie ba, süsie uko Ruth nuopfü, uko thekiekeshüpfü puo bu vo di theology phrü di, puo vor di Niepuu zhapu chükeba puo süpfü nuopfü ro, tsie Sister Kin isi di puo ro, kekreiu meza isi di uko unie mia kenie meza pie, unie bu theology phrükeba süu chü ba. Süsie tsie, uko voketau du, hau khrü zo derei, terhuo kesuo bu u kebi zie tuokecü, kikru kenie, la par di keze di uko kehoumia chükelie süu chülie. Mu miapfü puo ro, mia kenie ro, miapfü kenie ro, rümia kenie ro, terhuo kesuo bu u kevü tuo di, sidi unie ro, kikru ze di, sidi kehoumia chükelie süu chü ba. Süsie Khristamia puo, tsierei Khristamia mia kenie, nhicunuomia puo mu Khristamia puo, unie ro tsie suo di vo di, sidi, u kehouko ro vor di, n zü sie teicieu nu uko la kecha chükeshü sü kikru puo ro, sü kecha chükeshü nunu sürholie mu sizüla cie thie phir di tsiedo kinu, uko rei kikru sü ro puo zuo ro, kikru puo nuo süu ze di, puo nuo süu suo lata mu, ba Kepenuopfü za nunu n zü sie teicieu nu, mission keseko ro phir di kecha chükeshü nu sürholie, derei suo late sidi, cie thie ro puo suo lata di puo kephrüko ro final exam khashükecü süu chülie mota. Sidi zü nunu puo zuo ro puo nou kemezhie di, a rei kehoumia chütatuo sidi puo ro, puo nuopfü, puo nuo süu sü ze di kehou nu vor, derei kehou nu vor zo di puo nuopfü ro kehou mechü lho, isi di unie keze di kegita, sidi tse unie ro kekrei bate. Bu thenuopfü ro, puo nuou ze di tse puo nuou ze di kehou mechülie. Derei thepfu ro, puo nuopfü ro, puo nuo phichüu ze di tse Hindu nu bakecü süu chü ba. Mu süu rei, süpfü rei puo nuo ze di tse, hanu vorkecü süu sü kecha ki nu vor di kecha tei se tuo isi di puo ro, süu le di puotei rei khashükecü süu chü, derei tsiu va ro a puo ze khrolie mote, derei uko ze phi di, kikruko ze phi di, tse, Bethel Prayer Center Dimapur nu, sünu uko bu vo di puoteiko se ba. Süsie kikru puo ro Khristan nuomia puo, class 12 chülie zhü puo, süu chü pedze ba zhü puo, süu rei terhuo kesuo bu puo kebi ze tuokecü süu, tse vo di, puo ketsepie puo bu vo di Bethel Prayer Center nu kecha chüta di sünu puo ketse süru, sünu vokecü teiki, kecha ki nu bakecüko ro puo ro mental kechüta isi di uko ro puo ketse la pie Tezpur nu shüwa. Derei Tezpur nu vota zorei tseketso rei puo vilie mo di süu bate. Sitsüla puo ze vor di hanu la vor di uko Koinonia Prayer Center nunu, terhuo kesuo kevü tuokecü süu sü, u ho lakecü mhatho sü chüta di hieko keze di program chü ba. Derei uko tse Tezpur nu ba mu thie moro sodu uko ro süu nunu uko release ta sa mecie sikecü süsü le ba mu uko sünunu pata liro kechüki nunu pata liro uko ro la vor di haki ha keze di puoteiko rei se tuo isikecü sü uko süsü mengu di u kikruko ro süu chü ba. Sidi uko tse terhuo kesuo bu sidi u kevü tuo di vo kehou mechükelie sükemhie kecü kro puo sükemhie di tse kehou mechülie ba mu chükelieko ro pete rei terhuo kesuo bu u kebi ze tuokecü mu kechükenyü chütuokecüko süko thuo kehou mechüliekecü süu chü ba mu, süko la rei nieko kecha nu süko va rei rükra bacie sikecü rei se di nieko pesishüya. Süsie tse kehou mechükelieko ro rüna nu rei u howa, sidi u bu u rüna nu rei ba mokecü kro puo ro süu chü bate, ndu rei kikru puo tsü di, Chepre nu bakecü sünu kikru puo ro, ndu puo huata isi di puo ndu kikru puo phone chü la pie a tsü ba mu hieko ro kimhie tata, mu uko ro kehou süko ro, phir di uko ze di keperokecüko mote, derei uko tse krei patakecü kehouko te. Sita zü, derei nieko, si ba zü sü menei kemo chü hiecie, sidi mede zeliecie, sidi a ro süko ki pu süwa. Derei kikru süko rei, sü rei, u bu kehou mechülieta zü, rüna nu bakecü süu, khakecü süu, chü bata sikecü süu, pu ba. Hakemhie di tse, Khristamia chülie züko rei, u pepilie di Khristamia chülie züko rei, hokecü, rüna nu u hoa sikecü, u pie mesikecü mhatho süu chü ba süla, nieko kecha nu süko va rükra bakecü süu chücie kecü süu se di kezashüya. Süsie, hieko tse kecha mengu keba puo liro, hieko mha kejümia, mha keneimiako kehou mechükecü süu chülie mo, sitsüla mha kejümiako thuo, kejü ketsopfü, kechükenyü chü vorta mu u thekiekecü süu, u thekielie reta, si ba di, kechüki nu rei volie suota, sita tsüko ro kehou mechülie ba. Mu kesürhomiako, mha keneimiako, mha kesimiako ro, kehou mechükecü süu chülie mo. Sikecü la kecha nu, mha kesimiako bu rei kehou mechülie morosuo mu, keneimiako bu rei kehou mechülie morosuo kecü la, no kecha nu süko la rei cha bacie kecü sürei se di süko bu rei thenu kedilieketuo la. Süko ro, mha kesimiako ro, mha keneimiako ro, thenu kedilieta liro, kejü ketsopfümiako rei khruohilie vi, mu uko cha rei pfhülie vi, sikecü la, süko la rei cha pekro sashü ro, sürei u nei setuo kecü sürei se di pesishüya. Süsie tsie kepelemia chü bakecüko, uko ro, miapuorei tse ketso la zo zü sü, tse sekecü süu chü mo. N ze sie teicieu nu themia kro puo tse sete. Uko mese de puo tse sete. Derei tse ketso la zo zü sü miapuorei si mo. Sitsü la kepelemia chülieta tsüko, peteko bu rei u kepeleu nu tse seta molieketuo la, süko la rei cha bacie sikecü sürei se di, nieko peteko rei petso lakecü, chü lakecü süu chüshüya we. Tsie puotei kese hako zo, nieko pezie. Mhacho di n pezie, uko puo dze sishüwate, puo uko sü chü di phi di Haflong Dima Hasao nu puo, ND Raji kehou nu puo, süko ze di mhachü baya. Puo zha vi se di puo mhachü keba ngushü, la nu la vor di uko kepekro mu n ze kepu kesüko la n pezie we. Uko kinu vota zo shierei, puo mu puo kikru la cha bakecü chücie. Uko mission ma nu ze di, Sunday kereko zo shierei uko missionary mu mission fieldko la cha vorkelie chüliete. Thie liro uko keze di cha ketuo liro uko dielie nu thupie keba kemhie a phrüshütuo. National and international missions. Uko keze mehoshü nu be a phrüshütuo. Puo liro Burma, Myanmar, Leshi Town. Chit Leshi Hostel Mission Project. Project hau ro UBC-e Town Baptist Church Pungkhuri mu Town Baptist Church Leshi ze kejiedo di mhachü ba. Hosteler mia 6 ba, süsie hau kemohopfü liro CC Wing. U warden-u za liro Thari K si. Sie uko kenieu liro ABCC ze kepero di mhachü keba uko missionaryko mu thechüko liro Pongpheng, hanu liro Adono Krose, Ratanakiri, Ketho Zekho Chase, Laos nu, Udom Village, Housing Boke, Siedzevi Adze Nakhro, hapfü liro uko puote puo si bate, hapfü liro uko tsüphrüpfü puo. Myanmar Lahe, Reverend Mao, süsie Nepal Ilam nu ro Pastor Suraya Dahal kecü sü uko ABCC ze di kepero di hako bu uko sü chü di, Kepenuopfü zhapu chü baya. Süsie uko seu liro Worldwide Evangelism for Christ, WEC kecü ze kepero di mhachü keba. Uko missionary Idochube hiekha puo liro Varanasi, Uttar Pradesh nu uko sü chü di vo missionary chü ba. Idochube uko themia hau rei si ba, hau rei uko tsüphrü puote. Süsie number dieu, Nagaland Mission Movement, NMM. Missionary chü keba Mister Wang Dong, missionary to Kerala. Puo bu tsie thie nu sede di uko sü chü di, hau NMM sü chü di, kedi Kerala nu puo missionary chü ba, mu u kehou themia hau khruohi ba. On Course Mission, OCM, nu va Sunday nhie zo shierei themia hau vor di u kehou nu zhapu chüshü. Naga Mission puo, Reverend Pelhousehu Belho-e krüta chü di sedeshü. Mission hau liro dieliekeviu se Shan, Tai themia Khrista sikemo, Myanmar, China, Laos, Thailand, Vietnam mu North East nu kebako petsoshüketuo nunu se mhachü ba. Süsie number sorou, National Fellowship India. Themia hanu missionary chü keba themia hau rei themia kesa puote, uko kehou la. Mister Mahendra Kumar Dhruv kecü hau Madhya Pradesh nu puo mu puo kikru keze di, Kepenuopfü dze se di kezakecü chü ba. Süsie number thenie, Baptist Missionary Society, BMS, uko hau sü dze si pevi se bate. March for Mission ze kepero di mhachü baya. Tsie teiu nu liro uko week kenie la nunu vo di Malaysia nu uko training puo lie ba. Uko kehou nu mia pengou vo ba mu, uko zha 30 puo ketso, uko trainingko mission nu mu ministry la nunu uko training süko lie ba. Uko kecha nu uko va kra kecü chücie, u kinu vota zo shierei. Uko tsie sidi kecha cako kezashü di keze kecha chülietuo. Number puo, Chitlashi Hostel, Leshi nu UBC mu, UBC meza keba lietho pete la chakhie. Kepenuopfü kerügo se morokesuoko ngulieketuo mu ruopfü siu bu vü parlieketuo la chatuo. Kenieu, ABCC ze kepero di mhachü keba lieko, Cambodia, Laos, Myanmar mu Nepal la chakhie. Kepenuopfü bu kekuo kha missionaryko tsü. Pele kemoko donu vo zhapu chüketuo, cha khrüshü mu kerhei kehoupuo bu parlieketuo la. WEC, NMM mu NFI, India pete nu zhapu chüketuoko la chatuo. Uko bu thepfü süge sühie, u kikru bu khrukhrie di dieliekeviu se mission lie pete nu keza voshülieketuo la. Number dieu, On Course Mission mu BMS World Mission la chatuo. Kepenuopfü bu dieliekevi vo tso kemo thechüko nu cha khrü kemeyashü di zhapu chü volieketuo mu puo kedi chü pezhako salieketuo la, uko hako la keze kecha chülietuo. Derei nunu yopuo sa se kezashü kenu liro, uko hako a phrükeshü uko pete si bate, uko mission agencies kekrei kekreikecü ze di, uko kehoue, Niepuu lie nu mhachü keba chü ba. Derei vor di uko the, uko kehou nu mehoshü liro, uko kehou nunu ketsekeshü hanu mehoshü sie mia kenie zo. Süla nunu, uko kehou bu khakeshü nu rübei zo mo, derei ketsekeshü kehou puo chülieketuo la nunu zo shie nunu se di, uko keze kecha chü ki, hau se di chasashükecü chütuo me, uko keze kecha chülie vite. Kekhrie Niepuu, no hieko khrie, hieko ngumezhie di, Niepuu, no hieko ze vorkeshü kemhie, Niepuu a kethezie khapie tsüzhie we. Hieko tsie Niepuu national mu international nu, Niepuu, hieko Niepuu mission agencies kekrei kekrei kecü ze di mhachü keba hako. Niepuu no hako mho Niepuu n theja shücie Niepuu. No la ler di Niepuu Jisu Khrista ABCC mission nu Niepuu mhachü keba a dono zo shierei, ketho zo shierei, ketho zekho zo shierei, n japie tsüshülie. Niepuu no sükemhie Nepal nu zo shierei, Niepuu no sükemhie Niepuu Jisu Khrista. No Uttar Pradesh nu zo shierei japie, Niepuu, hie missionary chü keba Varanasi nu keba Ido zo shierei japie tsüshükelie chüliecie. A dze zo shierei, Niepuu, la chazhie, Niepuu. No n the puo missionko mho ja shülie. A Niepuu hieko Myanmar nu, Niepuu leshükiu la chazhie, Niepuu Jisu Khrista. Warden chü keba, Niepuu hie do monyü, Niepuu hau meza shü keba, CC wing la zo shierei. Hostellersko la chazhie, Niepuu. No themiako bu vor di hagei nunu zo shierei. Vor u kephrüyo rübei mo di Niepuu hanu vor di Niepuu n siliekevi no cha khrüshücie. A Niepuu hi zo monyü Niepuu OCM nu, se hu mu Niepuu puo kro keze di Niepuu, Shan themiako la Niepuu merei bayakecü hanu zo shierei. No cha khrüshü di Niepuu Jisu Khrista. Dieliekeviu khapie Niepuu no seyie hako petsoshüliekevi n theja khashükelie chüliecie. Niepuu hi zo monyü Niepuu, NFI Niepuu mission nu mhachü kebako zo shierei Niepuu. Hieko Niepuu sü chü di Niepuu kehou sü chü di Niepuu. Hieko meza shü keba themia hako bu zo shierei Niepuu nunyü ketho se di Niepuu themiako Niepuu uko donu Niepuu mhachüshükelie chüliecie. Niepuu hi zo monyü Niepuu BMS Niepuu mission nu Niepuu mhachü kebako zo shierei Niepuu krütako zo shierei hi zo monyü hieko kehou nunu mia pengou vo di Niepuu hanu tsie training lie kebako zo shierei Niepuu no khroshücie. Niepuu hieko missionary kekrei kekreikecüko hi zo monyü Niepuu mission fields kekrei kekreikecü, agencies kekrei kekreikecü ze mhachü keba. Niepuu no hako zo shierei Niepuu se di n zhapu chü bayakecüko la n pezie we Niepuu. No hieko kecha rünyü pie Niepuu thie Niepuu n lietho chüta di topakeshüko pete Niepuu no rükhergoliecie. Uko kelhou zhapu rükhergolie, se morokesuo rei khapie u tsüshü, keko rei khapie u tsüshü, uko kepele chü pekrashücie Niepuu. Niepuu sidi Niepuu uko pelekemoko donu mhachükecü nu zo shierei kethepfü khapie tsüshükelie chüliecie. Hi zo monyü Niepuu hieko kehou hau zo shierei japie hieko tsükeshü. Hieko bu Niepuu sükirka nunu rübei mia khruohi bakecü hako la zo shierei Niepuu hieko kethezie khapie n tsüzhie di. Hieko bu hau nunu Niepuu hieko bu hanunu rübata morei hieko bu hanunu tsi batakecü sü le hiecie di. Hieko kehou Niepuu no kehou hau n kehou ru Niepuu kehou UBC kehou hanunu zo shierei. Themia Niepuu ketse lashükecü kehou puo chü laliekevi Niepuu no, Niepuu japie Niepuu kehou hanu süshü di. Niepuu no n the themia nunyü Niepuu khapie Niepuu no kehou hanu süshü di. Niepuu la tuo la pashüliekevi Niepuu no n the cha khrüshülie hi zo monyü nunyü khapie Niepuu no kehou hanu vorliekecü mia puo puo kecü nu süshü di. Niepuu hieko bu Niepuu chakecü nu zo shierei, khakeshü nu zo shierei mu hieko bu topakeshü nu zo shierei Niepuu kehou puo chü lakelie, chükelie chü nunu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Uko tsie liro mha kengukecü tei balietuo, kehou luoko ne pezie rei kholietuo me. Keze kecha chülietuo. Tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü Jihova, no teisozha hau rei khapie hieko tsüshü. Niepuu no hieko se morokesuo süko rei pete ngu di, Niepuu ketsü kekrie zo shierei sükirka zo shierei phropu zapie hieko tsüshüya, hieko hala kethezie khapie n tsüzhie we. Hieko tsie Niepuu Jisu Khrista n theja ngukelie süko Niepuu süko le mu Niepuu hieko süko medo di Niepuu Jisu Khrista mhakecü puo zo shierei Niepuu khalapie mhodzü nu süshüzhie Niepuu. No japie Niepuu lietho chüshüketuoko mhoe ja shülie. Hieko Niepuu hieko kishükinyi hako rei Niepuu se di n zhapu chükecüko nu tuo kehie sashükelie chüliecie. Mu Niepuu no n the sürübei zo mo, hieko kishükinyi hau zo mo we Niepuu de, hieko kelhou hau zo shierei hieko thie khapie n tsüshüzhie mu. No se di Niepuu Jisu Khrista n medo kemhie chülie nu di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu tsiedo vor di keze Niepuu rüsuo keba peteko kelushüya mu nieko zekelie süsü chüyawe. Uko tsiedo u somia rei vor di u donu keze kehoukecü süsü chü ba mu süla, Ukepenuopfü thezie, mu nieko la u nei we kecü süsü se kezashüya. Mhachü di no Niepuu zhapu chükecü hauha, mhatho dze tsiedo se vor kehou ze kezakeshü hako la, u nei we. Khrista kehoue, kecha nu nie ze kejiedo di, mhachü zhüya ho kecü süsü se, n petsoshüya mu Niepuu bu japie n tsüshükelie süsü chülie thenyü. If there's any other visitors this morning joining our congregation besides our speaker, we welcome you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. U tsüphrümia pfü puo puo kiya chü se Dimapur daba nu kiete, derei puo tsiedo puo kikru ze vor di uko donu ba di keze kehou ba mu süla, u nei bu sie thashü di kehou nie zekelie süsü chülietuo. Gigi mu Aryan, we welcome you. Kindly stand so that the church can welcome you once again. Uko kenei nu u nei zekelie süsü chülietuo me. God bless you. Uko Mission Month hau nu, Niepuu teisozhako nu, kerüli teisozhako nu uko diekepumia vor di Niepuu die se di u kehou chieshü, mission mhatho puorhi kekreikecüko se vor di kezashü mu uko Sunday metsi theja nguliekecü süsü pele ba mu süsü ze di tsiedo zo shierei uko donu u somia puo bu tsiedo la vor di zhapu chüliekevi Niepuue puo ze la vorshü. Puo liro, uko la rei mesa zo mo hadzü rei vor di, puo shierei puo kinumia zo shierei vor di zhapu chükecü tei süsü chüshü baya. Derei tsiedo puo la vorkelie la uko u nei ba mu, Reverend Doctor Chingmak Chang liro, UBS nunu puo shüphrü süsü chülie süsie, Serampore University nunu puo D.Min süsü chülalie di, puo Niepuu lietho chüzhü, puo kimia liro Doctor Phutoli, nieko mia huomia puo si batuo, unie no thenumia kenie mu thepfumia puo ba, mu tsiero phi peteko rei khriesarü chü di nu u mhatho thetse chüzhüte. Kikru hauha, kedi Tuensang area nu, kehou nu shierei, association nu zo shierei, Niepuu lietho chükecü süsü chü ba mu, unie tho mhatho kemeyie puo liro, uko si ba, kethachümia, daru die chükecümiako khruohi morosuoketa la. Unie Eleutheros Christian Society isi di, krotho hauha pie sieshü mu hau nunu, society nu themia impact chükecü hauha mha kekra nu meya di mhachükeba, süsü chü vor mu keno rei puo shie liro uko puo dze huorei sisa di bicie. Doctor Chingmak, we are honored to have you here this morning to share the word of God. Since we made this program, we have been upholding you and your family in our prayers, and we welcome you once again, and we believe that the Lord will challenge our congregation through you as well. May the Lord bless you. Tsie liro kethodie kephrü Sietsono bu khor di puotei selietuo. After the scripture reading, I request you to kindly take the time. Yeah. Hakinu kethodie phrüse kezashüketuo liro uko diekepu leshü nu medzi di phrüshütuo. Kerieu liro Johan thuthe 9, khusokhu 1 nunu 3 ketso. Johan thuthe 9, khusokhu 1 nunu 3 ketso. Siro puo tuo vozhü ru puo mhiecie di penuokelie puo ngulie. Sitse puo siedziko puo ki, Kepethau, themia hau puo mhiecie zo di penuokelie, puo mo puo krü kephouma la ga sita. Jisu sie, Puo kephouma morei puo krü kephouma la rei mo, sirei puo geinu Ukepenuopfü mhathoko pie mia pesi pengushüketuo la, puo mhiecie di penuokelie zo. Kenieu liro, Mark thuthe 8 khusokhu 24 mu 25. Mark thuthe 8 khusokhu 24 mu 25. Sitse themiau sie mha mehoshü di, A themia ngu tha, derei uko ngupie si bo mhie di chatuotuo si. Sitse Jisu puo dzinie pie themiau mhi bie lashü mu themiau puo mhi pelapie mha mehoshü ru, puo mhi mha ngu par di mha pete ngu metsümecie lieta. Nieko pezie. Yate hodai mohan dia pastor, aru especially deacon board, aru ami khan church manu khan, ketia Reverend Pastor Satu para ami khan Mission Week laga program koi thakishe. Usually moi program alag alag thake. Hoile bi ami khan church para ketia hudi thake, moi kinika hi nai kobo napare. Kile hoile ami khan church para ketia moi executive secretary thakishe Chang Association te, ami khan ekta Love Burma Mission koi kena start kura time te, ami khan church para bishi sal madad kuri thakishe. Utu hi nohoi, ami khan church para ami khan Eastern Nagaland te iman kam kuri thake, aru utu sob sai kena somehow bishi obligated hoishe. Secondly, moi hodai ami khan church para mission kam kura laga huni thake, aru I'm always encouraged by the kind of mission work that you're doing, aru utu, I felt compelled that I should come, na? Ahi kena utu encourage kuribo lage, utu ki kam kuri ase, utu further kuribo lage, aru utu encourage kuribo lage koi kena, utu mon te thakia para, moi tai ke immediately, hoi, iman dur ase, 7-8 hours berabo lage, hoile bi moi khushi para, ahibo to eku nohoi to, utu time te dusra eku problem nathakile, moi kile nahibo, enika moi pastor ke bi jawab di thakishe. Ami khan ketia utu mission laga ami khan kotha kure, ami khan bishi deri boishe, ami khan moi iman homoi nolobo, aro last te hi ami khan ekta pratna bhal lobole mon, aro ami khan sob pratna kuri kena bohi dibole mon. Moi pastor te kam kura time te moi hodai enika koi thakishe. Ami khan journey jaile pratna kuri kena jai. Ami khan bhat khabole hoile pratna kuri kena bhat khai. Aro moi hodai bhabia church te aha time te bi ami khan prayerfully ahibo lage na ki? Kile hoile Timothy te likha tu, "For every word is inspired of the Holy Spirit." Every word is inspired of the Holy Spirit. To ketia ami khan that sense of aji Isor moi ke ki kobole ase, utu prayerfully ami khan nahile, aro ami khan atma te nahile, utu eke logot bohi kena ja time te kunba ke to, "Uthibi sathi, church khotom hoise," enika dhakai dibole olabo. Same word of God. Aro moikhan pastors khan sob manu la muk dikhe, same word of God koi, aro kunba to suku pani ulai kena hune, aro kunba to humai jai, aro kunba ke to suku pani ulai, utu kile? Kile hoile, prayerfully, Isor moi ke ki kobo na, moi bi apni khan ke koa nisina nohoi. Hoile bi moi bi moi nijor ke preach kura nisina. Aro apni khan bi chingmak para koa nisina nohoi kena, apni khan bi pratna kuri kena, Isor, what is the message for me? Aji moi ke ki kobole mon ase, utu pratna te ami khan Isor laga ghor te ahile ami khan bishi blessing hobo. Ami khan UBC laga theme, "Here am I, send me," Isaiah para. Isaiah para koa, moi ke pathabi. Moi tiyari ase. Here I am. Moi ready kuri kena ase. Ami khan bi utu same spirit te aji morning utu Isor kotha hunile, moi bhabi ase, ami khan koa manu bi blessing hobo, ami khan huna manu bi blessing hobo na ki? Ami khan sob utu spirit te, ami khan Isor kotha to hunibole mon ase. Ami khan bishi bhag ketia ami khan mission project koi, ami khan Naga manu, bishi manu mission nimite moi poisa dibo. Utu hi bishi manu para buji kena ase. Aro mission to mission committee para kuribo. Aro sal te ekta mission week thakibo. Aro utu mission week te moi contribute kuribo. Aro moi laga mission kam to tate khotom hoise. Enika ami khan bhabi. Moi Discipleship Bible College te moi ek saal teach kuri thakishe, around 1986 te. Aro tate teach kura time te ekta student thakishe. Tai la naam toh Hoto koi kena ekta Sema manu thakishe. Tai iman intelligent bi nohoi, aro iman smart bi nohoi. But he was a very hard working person. Bishi prayerful, fasting kurile bi tai first ahe, prayer committee, prayer fellowship thakile bi tai first ahe. And you could sense that there was this sense of passion in him. Tai ki Isor laga kam kuribole iman ekta josh thaka utu Hoto. Unfortunately, 2 saal hoise tai morishe. Aro tai hodai moi ke koi, "Sir, moi missionary kam kuribole mon." Aro tai utu BTh first year te thakishe. Aro utu time te moi tai ke koishe, "Apni pastor kuribole mon nai? Apni youth pastor kuribole mon nai?" Aro tai moi ke koi, "Moi ekdin toh missionary hobo." Moi tai ke koishe, "Apni utu kot pra ahe, this idea, apni missionary hobo koa toh utu kot pra?" Aro tai koishe, "Moi bacha time te, moi laga pastor pra 10,000 missionary Naga manu pra pathabole ase. Tate apni bi ekta hobole monjur ase na nai?" Enika koishe koi. Aro utu time te tai bishi young thakishe, aro tai bi koishe koi, "Moi bi, I will be one of the 10,000 missionary." Ami khan Naga manu saile etia 49 years hoishe. Utu commitment dishe. Ami khan Pfutsero te NBCC 49 years ago utu NBCC conference thaka time te. And there's a lot of debate. Kunba koi ase, utu hobo lage na ki, kunba koi ase, we shouldn't have made that commitment. Kunba koi ase, it was good we made that commitment. However you define. I think each one of us, ami khan yate kiman aikena ase, we have to see the opportunity in that mission commitment. Utu Hoto first year thaki kena hi moi chari kena jaishe. Bishi saal pachute moi ke ekta unknown number pra ekta phone aishe. Moi pick up kurishe. Aro utu Hoto thakishe. "Sir, apni kenika ase?" "Ai, bhale ase de." Aro moi koishe, "Hoto, apni kot ase?" Tai koishe, "Moi Bhutan osor te ase." "Ajikali ki kuri ase?" See, he wasn't a smart student. Iman smart bi nohoi, iman intelligent bi nohoi. He was just an average person. Hoilebi single-handedly, manu kun bi modot kura nai, manu sponsorship bi thaka nai, tai ekla para 20 churches establish kurishe. Utu manu para 20 churches, utu Siliguri, Sikkim, utu border area te 20 churches. Ketia ami khan Jesus resurrection para aikena, tai laga disciples khan iman bhoi lagi kena, there was so much of uncertainty. Juakali hi Jesus, Jesus koa toh morishe. Now what do we do? All along, we had this person in front of us. He was the trendsetter. He was the miracle man. He was almost a magician. And then he's gone. Aro utu confusion te thaka time te, Jesus taikhan age te aikena, yate John chapter 20 te, "Peace be with you, and as the Father has sent me." Apni khan sob upor te shanti thaki de. Aro moi laga Baba para kinika moi ke pathaishe, "I am sending you." Utu ase de, friends. It's not about Naga manu 10,000 commit kuribi, 10,000 commit nokuribi. That's not the issue. It's not about 10,000 missionaries. Jesus para ki koishe? "As the Father has sent me, I am sending you." And with that, he breathed on them and said, Receive the Holy Spirit. Phu. Breath onto them. The same passage is found in Genesis. Manu banai kena phu. He put that same breath into man, and it became life. And that same breath, taila disciple opor di phukai di shie, shakti di shie, power di shie. In fact, Ephesians di saile, it is the same Spirit which raised Jesus from the death. That's the kind of power. Isor mori kena thaka, jiti dia laga breath. Ami khan kiman believers ase, ami khan upor te, the same breath is in you. Utu mamuli kotha nohoi de. That power is on you. Moi bishi sal piles problem thakishe. Moi nijor enika dhuri kena Isor ke koishe, Isor, moi dawai bishi khaishe. Moi bishi doctor bisarishe. Hoilebi Isor nam di bhal hoi dibi koishe de. Moi faint hoi kena, toilet te giri kena, moi nijor pray kurishe. Ephesians chapter 1:20 te ki, that Holy Spirit phukai dia, ami khan ke hali dia, it is the same Spirit which raised Jesus from the death. Mission kua do, ami khan laga kam ase de. Utu mission board members laga kam nohoi. Ek sal de poisa dia aha, I think that's a very wrong notion. Poisa bi dibo, kele nidibo, poisa bi dibi de. In fact, jua sal 20,000 dile, mission nimite this year 50,000 dibi. Continue to give. Hoilebi mission du ki. Moi kisa nisnai kobo de, apni khan Bible te bi nasabi. Any like storytelling, aro I'm promising you, moi time iman bishi nolobo de. Any chuka te jui julai kena, kisa maria nisna hi aji do boibo de. Aji do Sunday ase, jaile bi ini homa bole ase. Aro ini bi pani puri ase, so it's nice to sleep na. To aji do Sunday ase. Ami khan kisa nisna hi hunibo. Yate Matthew chapter 4 te, then a large crowd followed Jesus coming from Galilee, the Decapolis, from Jerusalem, Judea, and the region across Jordan. Yate kitia Matthew te sai jabo, Jesus aishe enika huni kena, there was a large crowd who followed Jesus. But there's a very unfamiliar name here. Yate Galilee koile, ami khan sob huni. Yate Jerusalem koile, ami khan sob hunishe. In fact, half of you must have gone to Jerusalem. Yate Judea koile, ami khan sob hunishe. Yate Jordan koile, ami khan sob hunishe. Samaria, ami khan sob hunishe. Hoilebi Decapolis koa tu kut pra aishe? It's a very new name, right? Hoi na nohoi, brother Ako? It's a very new name, Decapolis. It means 10 cities. And actually the 10 cities, polis koa tu cities, metropolis koa nisna, Decapolis. It's literally in Matthew chapter 4, verse 25. Then a large crowd followed Jesus, coming from Galilee, the Decapolis, Jerusalem, Judea, and from Jordan. Hoilebi yate ekta asurit kotha do, Jesus to Damascus te ja nai. So the 10 cities were all the cities on the northern part of Israel. Utu Syria, Damascus, na, Lebanon, northern Iraq, all those modern Iraq, no? Those are Decapolis. 10 cities, Deca means 10. Aru yate Matthew para, Decapolis para bi thousands came to see Jesus. Now, where did these people come from? Jesus to iman dur di ja nai, tai Syria di ja nai, Jesus northern Iraq phale ja nai. His ministry was very limited. Aro utu khisa tu kut para? Yate kitia ami khan utu Bible te sai jai, Matthew chapter 5. Apuni khan utu huni sabi de. There was a man. Now this man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with chains, for he had often been chained hand and foot, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet, and no one was strong enough to subdue him. Yate Bible te ketia Jesus Gerasene te jaise. Gerasene was one of the cities in Decapolis. Yate ja time te ekta demon possessed manu ekta thakise. Tai naked thakise, lengta thakise, tai nijor ke kati, khun olai, tai scream kure. There was so much of pain and turmoil, and there was all of these confusion in his life. Aru yate Bible te likha toh, for he had often been chained, but he tore the chains apart and broke the iron on his feet. For no one was strong enough to subdue him. Utu Satan para demon possessed manu, utu young manu, cemetery te lengta hoikena, khun, khun, khun olai kena, awaz di kena bera manu. Manu para tai ke bandibole. But no one could subdue him. Friends, moi ekta reverend ase de. But honestly, moi koi ase de, there's so many things I cannot bind. Ami khan tu kobo, moi lengta nohoi, moi naked nohoi. I'm very normal bi kobo pare. Hoile bi apni la jipa tu sabi to. Jipa tu bandibole pare. Just think of your thought life. Look at your attitude. Can you bind your attitude? Why is it that you can't see goodness in others? Manu ke kile bhal dikhibole napare? Why are you still struggling to be the person you want to be? Kiba para ami khan control kuribole mon, hoile bi ami khan nijor bi bandibole napara enika ase nohoi. Yate lengta manu utu hi nohoi to. But when he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his feet in front of him. The moment he saw Jesus, tai ke bandibole napara to, Jesus laga presence para tai ke bind kurise. Friends, ami khan nimite hope to utui ase de. Moi Bible college te pura time te poila, there used to be a song we used to sing. There is a place in your heart where even you don't go. There is something hidden there. There is a place in your heart. Tate para gond olai. You know it is wrong. There is a place somewhere hidden there, even you don't go. Utu lengta manu to ami khan ase de, utu Reverend Chingmak ase de. But the moment he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his feet. Ketia utu khisa to hunise, bishi manu aise. And when they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legions of demons. Sob manu, bosti manu sob aise. Kile hoile tai khan ki hunise, utu pagla to, utu demon possessed manu to, bhal hoise ho. Ami khan bosti te ekjon manu ekta ahi kena ase. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legions of demons sitting there. Aru Bible te likha tu ki ase, iman sundor. He was dressed and in his right mind. He was dressed. Poila tu lengta thakishe, poila tu naked thakishe, poila tu hala kuri thakishe. Hoile bi verse 15 te ki ase? He was dressed and in his right mind. Ami khan Naga manu la problem tu na, we are not in our right mind. That's our problem. Utu pra ami khan bhal kam kuribole bishi dukh pai. Hosa kobole bishi dukh pai. Jintu right ase ami khan kuribole. Because we have seared our conscience, our conscience are dead. Hoile bi, ketia this young man came to Jesus, he was dressed and in his right mind. Yate verse 17 te sai jaile, bosti te bishi confusion olaishe. Kile hoile utu young man pra Satan ola do, nearly 2-3 thousand gauri upor te girishe. And all the pigs ran into the cliff, into the sea. Aro manu khan bhoi lagibole start hoise. Then the people began to plead with Jesus to leave their region. Jesus ke bhoi lagibole start hoise. Aro Jesus ke ki koise, "Morom para jabi do." And they asked him to leave. That was the scene, Decapolis te. Gadarene was one of the cities, one of the 10 cities. Aro Gadarene te thaka khan para, they pushed out Jesus. Jesus ke koise, "Jabi, morom para, moikhan bosti te naibi, jabi." Yate ketia Bible te sai jai, tai bhal hua baji te, Jesus ke, the man begged to follow Jesus. But Jesus told him, "Go home to your own people and tell them how much the Lord has done for you and how he had mercy on you." This is the first time de, most of the time, apni khan Bible te sai jaile, Jesus para blind man, lepers khan heal hua baji te, on many occasions, Jesus tells them to keep quiet. Chupchap thakibi, kon ke bi nokobi. But this is the first time. Utu young man ke ki koi, "Go home to your own people and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you." So the man went away and he began to tell in the Decapolis how much Jesus has done for him. Tai jaise Decapolis te. He went all over the world. Tai laga kisa to kobole start hoise. Our Bible te, it's so beautiful. And all the people were amazed. Friends, what is your story? Utu ase de. What is your message? Manu khan na, apni la poisa bi lage, hoile bi apni la kisa hunibole mon ase to. What is the message? Apni la family te, apni la personal life te. I think that is the, aji laga mission week to utu hobo lage. What is the message that we're going to take home? What is the message that we have? Sabi to, Decapolis te thaka khan Jesus ke jabi koise. Hoile bi Bible te ki likhise? Yate, amen beginning te ki likhi, purise, Matthew te. Then a large crowd came to Jesus from where? From Decapolis. In fact, feeding of the Bible te ami khan sai jaile, utu feeding of the 4,000 was in Decapolis. Utu manu jaikena manu ke testimony dia para. In fact, he was the first cross-cultural missionary. That demon-possessed person became the first cross-cultural missionary. Jai kena prithibi sob ki jai kena utu khisa tu koise. Friends, that is the story. Because of his life, because of the change in his life, that became the most important message. Utu hi dangor khisa hoi jaise. And thousands came looking for Jesus. Ami khan Bible pura sister ekjon para iman bhal John chapter 9 para purise. Itya toh moi utu khisa hi koi kena khotom kuribo de. Don't worry de. Itya toh 5 minutes hi lobo. Morom para apni khan laga mon aro dhyan moi ke dibi. John chapter 9. And as he went along, he saw a man blind from birth, and his disciples asked him, "Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?" Typical, ami khan Naga manu nisina. Utu kun laga pap ase? Tai kile eneka ase? Same clan marriage hoise hobola. Baba baji khun biya ase hobola. Ami Naga manu tu eneka kobo to, hoi na nohoi? Utu Yehuda khan bi ami khan Naga manu nisina kitiaba bhabi. And that was the question that they raised. Utu andha manu to, utu blind manu to, kun laga mistake ase? Jesus, verse 3 te ki jawab dise? "Neither this man nor his parents sinned," said Jesus, "but this happened. He is blind so that the works of God might be displayed in him." Jesus ki koise? Apni khan tate, don't go too far ho. Why are you questioning him? Tai kile blind ase, baba baji tak najabi ho. Utu tai laga life te ki happen hoi ase? In other words, Jesus kobole mon ado, it is just an opportunity for you and I to glorify God. And then utu debate tu Pharisees tak jaise. Pharisees khan bishi downplay kurise. Nohobo, misa ase. In fact, tai laga parents khan bi disown kurise. Parents khan ki koise, "Oh, moi khan ke tu nohudibi. We know he is blind. Tai kinika bhal hoise, utu tu moi khan ke nohudibi." Iman downplay kurise, utu blind man heal kura. Kunba manu koise, utu tu bhik mangya blind man tu nohoi. Utu argument te Jesus para Pharisees khan ki koise? Pharisees khan ke Jesus ki koise? Hey, apni khan tai blind nohoi kena, apni khan blind ase to. And because you are blind, he is begging. Utu ase de, Jesus para kobole mon a. Aji mission kuribole, there's a lot of opportunity around us. Aru Jesus para ami Naga manu khan ke kobole mon a to, yate youth problem, drug problem, utu charibi na, ami khan Naga manu blind hua para, manu la dukh nidikhi to. That was what Jesus was challenging the Pharisees. You are blind. It's not that this man is blind. Utu young man blind hua to, apni khan blind hua para tai beg kuri ase to. Tai bhik mangi kena birai ase to. Because he's not given the opportunity. He's begging. And it's because the society is blind today. The church is blind today. Aji mission laga kam kuribole to bishi important ase. But most of us are not aware of the needs around us. Ami khan osor te kiman need ase, ami khan utu needs to ami khan nidikhi kena ase. Aro utu yate ketia Mark chapter 8 te sabo. Jesus pra ekta manu ke, blind manu ke heal kuri dishe. And he looked up and he said, "I see people, but they look like trees walking around." Jesus pra heal kurishe, hoilebi tai ki koishe, "I see people walking as trees." Moi manu ke dikhe, hoilebi ghas nisina hi dikhi ase. And Jesus said, "Aha, there's something wrong." Verse 25. Once again, Jesus puts his hand a second time on the man's eyes. Then his eyes were opened. Friends, I think Jesus need to touch our eyes a second time. If you do not see poverty around you, apni osor te dukhia manu nidikhile, I think you and I are blind. Ami khan mental health laga, ami khan colony te dukhia manu dikhile ami khan avoid kuri thakile, mission kam kuribole iman thaki kena manu laga dukh ami khan sense kuribole naparile, I think Jesus needs to touch us again a second time. Aru yate Mark chapter 8 te ki, Jesus touches it. Once more, Jesus put his hands on the man's eyes. Kile hoile suku tu khulishe, manu tu ghas nisina dikhishe. Jesus koishe, "No, there's something wrong. I need to touch this man again." Ami khan ekbar suku bon kuribo de. Let's close our eyes. Don't you think Jesus needs to touch our eyes again? Ami khan laga colony te, ami khan la family te, ami khan la personal life te challenges kile nathakibo, thakibo. But we have to look at them as opportunities to experience God's power in our lives. Father, we want to thank you for this time. We thank you for these words which are spoken to us. Father, this morning, we all seem to see, but maybe we see people walking as trees. And maybe today, Father God, you need to touch our eyes a second time. And maybe only after that, we might truly sense your power in our lives. And so with these words, we pray that you would inspire all of us. Like the demon-possessed young man, we pray that we will experience your healing in our lives so that our stories will become the message, so that we will become the messenger. And to that end, we pray that you would send us in your power and grace. For we pray this in Jesus' name. Amen. Thank you. Thekha nu rei pete keze tsali puo chülalie nyü, tsali khu 245, hie thedze puo pu nyüya, themia nu chü kediketuo, ngukemezhie dze ketho zo, pete ngulie ro, pete keze sie tha lo me. Hie thedze puo pie mia ki pu nyüya, themia nu chü kediketuo, ngukemezhie dze ketho zo, thenu kerü kezie, thenu kerü kezie, die si pie Zayie kechü Kepenuopfü Jihova, kethezie thetse pete n tsüya we. No n kerhei die hako se vor di, Niepuu hieko chiekeshü hako la hie, Niepuu hie khala kesa pie n dieu nu shüya we, no hieko khruohishü di, hieko bu n pfhe sicie, mu hieko bu n die hakoha siliekevi no kesi kele khapie hieko tsüshü, mu chü mu zetuo kecü die ze melou khapie hieko peteko tsüshücie. Japie n kediu rei tsüshü, mu tsiedo vor di, Niepuu n die chükeshü pete bu Niepuu theja kesa ngucie. Hieko khapie n tsükeshü ze di n kekuo theja chapie peteko gei shüliete, n nune n kekhrie ngukemezhie pu hieko ze baliecie. Kethezie khapie n tsü di Jisu Khrista rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Balalie rei uko nhü kecha krüta rei se di, nunu se di chakeshü kemhie di, tsiedo uko pastor, mission board tsüphrü kropuo mu deacon board tsüphrü kropuo ki di, Dimasa Hosom uko conference nu kehou ba, mu tsiedo pastor Niepuu die se di zhapu chü ba we hieko mhathoko chülie liro rüve chü la vortuo süla uko va kra bacie kecü se pesishüya. Uko Passion Week program hauha parte huomia ngulieta mecie di nieko mhanu huomia pielie mo liro uko Passion Week program hauha pielie di se vo di kecha chü ba mhathochieko la cha balie mu ba hurei Niepuu die se kezaketuo pastor shierei a shierei nieko bu kecha nu hieko la cha bacie kecü süsü se pesishüya mu la pa kecü ki kehoupuorei program hauha pielie di se vo di mhathochieko la cha ba mu kehou teiko le ba di vor kepekroshücie. Uko vorkezhü Sunday-u liro Palm Sunday tatuo mu sü ze di Passion Week-u mhathochieko weekdays programko pete hau nu bate ho. Süla hau se di nieko pesishüya. Niepuu bu japie peteko tsüshükelie chülie di nieko pezie.